Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī caraṃ sabbaṃ nīkaṃ antarāyikaṃ, jayaṃ vicchikā buddhassa jayaṃ bali mahesuro. Jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, varuṇo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca paccayiyo, adhīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāro devo ca brahmano rakkhā tennāgā ca karuṇā, tepi ditvā biyāmaṃsaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā cuddhitalā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bhū ānandappāṇino, anantacakkavāḷe ca bhū ānandappāṇino, ime sattā averā ca aññamaññā pirā hontu. Ime sattā averā ca aññamaññā sukhā hontu. Niyyānikaṃ tirisānaṃ petā asurāgā yamā, ime sabbe yathāladdhā dukkhā muccantu tathagā. Dasakoṭisahassā ca ṭhānā ca navakoṭiyo, sadditejā pavānikā dīghārūkā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavagga ca adho yāva avīcito, samantā cakkavāḷe ca ye sattā paṭhavīcaraṃ, abyāpajjhā nivērā ca nirogā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi, paṭhavīcaraṃ mantaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ်တော်မြတ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda maya pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa patiṭṭho viya, purisakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda maya pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tathāgatassa dhammacakkassa ānubhāvena puratthi mārātiṭṭhāya āgatānaṃ cattāri purāṇānaṃ āsītisatasahassānaṃ passaddhi visaṇḍeti atthakameti nibbāpeti. Puratthi mārānuddisāya āgatānaṃ cattāri purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ passaddhi vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ cattāri purāṇānaṃ asītisatasahassānaṃ passaddhi vidaṭṭheti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānādīti chattha attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānādīti chattha attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānādīti chattha attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānādīti chattha attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānādīti chattha attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānādīti chattha attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattānupaṭṭhānādīti chattha attānaṃ passati viṭṭhaseti atthagameti nibbāpeti. Evaṃ nānāpāramiyo pūretvā buddhānaṃ patvā mārasenaṃ viṭṭhasetvā laddhadhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare raṭṭhe samudime cakkavāḷe sadakkhatte anāgate vesāle gate atīte bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā suttī vā devo vā vesī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amesū vā amesūpariyā dharo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamapi vā sabbalokampi vā. Pītirogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo ogharogo aṇurogo givhārogo hatharogo pādarogo kosirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo chammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatipālā dvattiṃsa kammakaraṇā jaṇhāvuṭṭhirogo sotasaññapatavā ca viṭṭhasentu atthagamyentu nibbāpentu duṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmatā ānando abhinandati. Saccaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī jalaṃ sabbaṃ aneka antarāyikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimaheśvaro, jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, vindo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca paccayo, asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāḷo devo ca brahmano rakkhati nāgā ca karuṇā, Te phītitvā piyamacchaṃ buddhamameva tinehā. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggatāvakā. Sabbe karontu me mettaṃ, sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā duṭṭhitarā. Sabbe bhayā vinassantu, sabbe nassantu paccuppaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino. Anantacakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino. Ime sattā averā ca aññamañña bhiyā hontu. Ime sattā averā ca aññamañña sukhā hontu. Niyyānikatarissāna petā asuragāyamā. Ime sabbe yathāladdhā dukkhā muccantu tathagā. Dasakoṭitakā ca ṭhānā ca navakoṭiyo. Santiddhāyo pabbaṇikā dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ ca adho yāva avīcito. Samantā cakkavāḷe ca ye sattā paṭhavīsarā. Abyāpajjhā nirverā ca nirogā ca nupaddavā. Sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi paṭhavīsarā manthā niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ္တုံ မြတ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantā ānanda etadavoca: Atikkatto kho ayaṃ dhammo, evaṃ ānanda pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vittaditvā āsanī sakkassa parittho viya, ghorasakkassa parittho viya. Evaṃ ānanda pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vittaditvā tathāgatassa dhammacakkassa ānubhāvena puritimāraddhisāra āgatānaṃ sattharūparahānaṃ āsītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Puritimāranuddisāra āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāyanuddisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāraddisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāranuddisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Uttarāraddisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Uttarāranuddisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Heṭṭhimāraddisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Uparimāraddisāya āgatānaṃ sattharūparahānaṃ asītisatasahassānaṃ passati visaṃdeti atthakameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda pāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vittaditvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare rattiṃ samudime cakkavāḷe sanakkhatte anāgate vitthare. Kate dite bhagavā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suto vā suti vā devā vesa vā vesī vā brāhmaṇe vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amhāsu vā amhāsupariyā taro vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā. Pītirogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo ogharogo aṇurogo jivhārogo hatthorogo pādarogo kosirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo pañcavīsatipālā dvattiṃsa kammakaraṇā jaṇavuḍḍhirogo sotadhaññapādavasavīdassetu atthakāmesu nipāpetu duṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmatā ānando abhinandati. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Paṭhavī caraṃ sabbanekāntarāyikaṃ, jayaṃ paccekabuddhassa jayaṃ parimaheśvaro, jayaṃ haro haridevo jayaṃ brahmā dhataraṭṭho, jayaṃ nāgo ca varuṇo virūpakkho ca candimā, vindo venateyyo ca kuvero varuṇopi ca, aggi vāruṇo pajjunno kumāro catuppālako, aṭṭhārasa mahādevā sucittā ca paccattayo, asīti mahāsāvakā sabbaṃ jayaṃ dadantu me. Jayo dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ, etena saccavajjena jayaṃ sukhī bhavantu me. Nāḷo devo ca brahmano rakkhati nāgaṃ ca karuṇaṃ, tepi jitavā bhiyāmaññaṃ buddhamameva sinehaṃ. Buddhā paccekabuddhā ca arahā aggasāvakā, sabbe karontu me mettaṃ sabbe tiṭṭhantu matthake. Tesaṃ mettānubhāvena sabbe rogā cuddhitalā, sabbe bhayā vinassantu sabbe nassantupaddavā. Imasmiṃ cakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino, anantacakkavāḷe ca bāhū anantapāṇino, ime sattā averā ca aññamaññapiyā hontu, ime sattā averā ca aññamaññasukhā hontu. Niyyānikaṃ tiriyañca petā asurāpāyabhā, ime sabbe yathāsatthā dukkhā muccantu tathāgatā. Dasakoṭisahassā ca ṭhānā ca navakoṭiyo, santiṭṭhānaso pāpānika dīghāyukā bhavantu te. Uddhaṃ yāva bhavaggaṃ adho tāva avecito, samantā cakkavāḷesu ye sattā paṭhaviṃ sitā, abyāpajjhā niverā ca nirogā ca nupaddavā, sabbe sattā averā ca saha sabbehi ñātibhi. Paṭhavī ca rāmantaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. စက္ကပရိတ်တို မြတ်။ Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho ayaṃ dhammo evaṃ ānanda amhāpāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā āsanī sakkassa patiṭṭho viya, buddhasakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda amhāpāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā tattha laddhā dhammasakkassa ānubhāvena pūreti mārā. Tisaha āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti pūreti mārā. Anudisāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti pacchimāya disāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ cattāro purisāni āsīti, sattasahassānaṃ passati visanteti atthakameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda amhāpāramiyo pūretvā buddhattaṃ patvā mārasenaṃ vidaṭṭhitvā laddhā dhammasakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gocaragame janapade nigame nagare raṭṭhe ca muttime cakkavāḷe ca nakkhatte anāgate vesāle gate atīte bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā sutto vā sutī vā devo vā devī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā amecco vā ameccapariyā dharo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā aññamaññapiyā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññapiyā hontu mamaṃ vā sabbalokāpi vā. Pītirogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantorogo ogharogo aṇurogo givhārogo hatharogo pādarogo kucchirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīyarogo Yassāvistaripāḍā tvatiṇṇaṃ kammakaraṇassa na hoti rogā. Sotāpaññapatavāssa vidatthitu atthagametu nibbapetu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ ārasamantaṃ ānando abhinandati. Saccaṃ parittaṃ niṭṭhitaṃ.